Selamat sore guys. Trik untuk mengobati ayam sedang ngorok nih guys. Dengarkan suaranya guys. Ini ayam kita sedang ngorok ini guys. Pada kesempatan sore ini pada hari Sabtu, saya mencoba untuk mengobati ayam yang sedang ngorok ini. Insya Allah nggak sampai 2 hari dia akan sembuh guys. Nanti kita akan unggah lagi video berikutnya, berarti pada hari Sabtu, Minggu, Senin, pada hari Senin sore, tepatnya hari Selasa. Nanti kita akan unggah lagi guys. Tapi jangan lupa sebelumnya tolong di subscribe ya guys. Ini ramuan herbalnya guys, jeruk nipis guys, sekitar ada 5 siung guys, dan daun kemangi secukupnya aja guys. Khasiatnya daun kemangi untuk untuk pernafasan, biar agak lega, strong dia, jadi bahasanya dia bernafasnya lebih lostrum lah. Nah, ini jeruknya biar untuk vitamin C nya guys, jadi buat membuang lendir-lendir, jadi untuk membunuh bakterinya guys. Ini, tapi jangan lupa guys, sebelumnya dikorok pakai air hangat dulu ya guys. Nih, saya akan mencoba guys. Kita bahasnya jangan terlalu baca guys, karena lagi musim seperti ini, cukup disek aja guys. Aku korok 2 kali 3 kali aja guys. Ini daun kemanginya guys. Mengingat cuaca yang sangat ekstrim ini guys, ayam kita tolong dikasih jamu. Kalau malam dikerudung yang rapat guys. Kalau bisa itu dikasih makan yang lembut, semacam kayak fur dulu guys. Itu beras merah kita hindari dulu untuk berapa ini hari, kurang lebih 1 minggu guys, biar ayam bisa cepat mencerna guys, jadi nggak jadi timbul penyakit. Jeruknya guys. Sangat bahaya sekali guys musim ini guys. Kita sama-sama saling mendoakan guys, biar ayam kita sembuh guys, terhindar dari pancaroba guys. Kita hanya bisa berikhtiar guys, 2 hari berikutnya kita lihat guys. Mengingat ayam kita sedang ngorok guys, kita
cuman kasih makan nasi dengan fur guys. Tujuannya biar cepet dicerna guys. Yang baru kemarin sembuh guys, sekarang tinggal satu lagi guys. Aduh. Ya suaranya guys, wah, kayak bikin bete kalau punya ayam seperti ini guys. Ngorok. Oke guys,
Selamat mencoba. Assalamualaikum guys. Silahkan dicoba jika ayam kalian pada ngorok. Semoga bermanfaat.